Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai sal. Tuini 2025 November ni 20 tlawngkai nili zing ahcun breaking news, Tidim peng Thuklai khua jet fighter in bom a thlak. AA le Chin Brotherhood tong aw ih an thurel tlangnak NUG in a lawmpi. Aizawl ih Bawngkawn Salom Veng Presbyterian Biakinn building a kang. Kyaukphyu ih ralhrang kawlam pahnih lakih kawlam pakhat AA in an nuai cimit. Shuikukku ih Kyarphyant sulhnu le thilri pawl philhlo thluh dingah Su Wen in thu a pe. Shuikukku ihsi tlansuak an rammi pawl India cozah in a hruai tlung. Intagaw LIB 107 Battalion ih ralkap pali meithal pahnih thawn mipi lamah an let aw. Mipi ralkap bawm ṭheutu pa PDF ralkap pa ih nupi le a pistol ruksak in ralhrang pawl hnenah a tlan. SSPC zualko bawt. Thuthang cahram hrangah a lakah hlawhthlo pa ka thi dawn. A netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Breaking news. Tidim peng Thuklai khua jet fighter in bom a thlak. Chin ram saklam Tidim peng sungih Thuklai khua cu mizan ihrep hnu nazi 12 le minit 26 ah khan ralhrang vanzam jet fighter in bom a thlak, tiah tualsung ihsin thuthang a rak kai. Khuavang zawng tiangah kha cun update theih betmi zianghman kan nei hrih lo ih, thi le hlo an um maw, tualsungmi pawl tuahmawhmi a nei maw, mipi ralkap tuahmawh aw te an um maw ti vek khal theih a si hrih lo. Update kan theih vete in kan run than aw lohli ding ho khaw. Thuklai khua telin Chin ram ih tualsung mipi pawl, dothlengtu Chin ralkap, paralṭha, nuralṭha pawl Pathian ih kilvennak le humhimnak an co theinak dingah thlaza camsak cio hram uhsi. Mizan sun thuthang ih kan than vek khan Tidim ram Kennedy tlang cu ralhrang pawl kut ihsin Chin Brotherhood ralkap pawl in an la kir sal zo ih, ralhrang ralkap pawl in ni rei lo te sung bu an rak khuarnak Kennedy tlang kem siseh, Fort White ti an kawh ṭheumi Li Ṭhan Kung siseh, Thuklai khua thaw hin an nai aw zet ih, Min Aung Hlaing ho ralhrang pawl an hngir ṭeu in bom an hung thlak si ko ding. Thuklai khua hi Li Ṭhan Kung ih nitlaknak lam a ralkhat ih um a si. Li Ṭhan Kung Fort White hmun le Kennedy tlang ah hin tuiṭum Tidim peng sungih rallam run sialtu ralhrang pawl rei lo te sung bu an rak khuar lawk veve. Tui bom an thlaknak Thuklai khua ih a nisuahnak lam ral Fort White Li Ṭhan Kung ihsin hung so sehla, Ak Lui khua hung thleng ih, Sohri le Sozang khua, cuihsin Kennedy tlang zim a rak si ih, so vivo sehla, Dimlo, Sezang, Lamzang, cun Tidim khuapi a si cih. Tidim khuapi ralhrang ralkap hmunpi Infantry Battalion 269 ih an biuha hmu strategist bik tuiṭum kah awknak ah Chin ralkap pawl in na zetin an tuahmawh ih, ralhrang lam pawl hrangah cun hngir ṭeu lo awk a ṭhat lo ih hleiah an dinhmun khal a derthawng thlang a si. Falam peng lam hun nortu ralhrang pawl khal run tluan ah Chin Brotherhood le Chinland Council ralkap ṭangrual pawl in an rak nuai ih, Major le Captain telin ralhrang pawl a thi hlo an tam, nungdam ih kaihmi khal an nei si hmang. Ralhrang pawl kut sungin meithal zun 13, hriamhreipi zun thum le ralthuam dang khal an laksak ih hleiah an sitcawng hmu bik column commander a thi ih, arfano rual a pi hruaitu um nawn lo bangin ralhrang ralkap pawl cu an vavai nasa, tiah tualsung media pakhat cun social media a tarlang. Hi thu hi cu rintlak a si le si lo Chin Info in kan nemhnget thei hrih lo ih, a si khal rak si ngaingai hram aw sehla, Chin ralkap ṭangrual pawl in vanni co hram hai seh uh, tiah Pathian ko in thlacam cio uhsi. AA le Chin Brotherhood tong aw ih thurel khawmnak an neihmi parah NUG in lawmpitnak aanka a hlan. ULA AA le Chin Brotherhood pawl tong aw in thurel tlannak an neih theimi parah NUG cun kan lawmpi zet a si, tiin NUG President Office ih spokesperson U Ni Bung Lat cun a rel. ULA AA le Chin Brotherhood hruaitu luban pawl tong aw in ralrel dan lam ih ṭuantlangnak ding siseh, ramkhel thu le sumdawnnak lam tiangah rualpi kai aw in hmailam caan khal ih ṭuantlang vivo ding ih thutluknak an tuahmi parah NUG cun sunsak zetin kan lawmpit ngaingai a si, tiah November ni 19 ni ih ram mipi le leitlunpi hnen ih thucah timi program ah NUG cun an tarlang. Alliance hngetkhoh dinhmun in a hram a dik dawhmi hmailam khawthlirnak tumpi thawitu vek ih an ṭuantlang ding hi kan rampi federal democracy ram dingkhawm dinsohnak ding hrangah thatho za ngaingai a si. Ram pumhuap dothlengnak somsotu rolung pakhat a si, tiah NUG ih President Office spokesperson U Ni Bung Lat cun a rel. AA le Chin Brotherhood hruaitu luban pawl hi kan dung October thla sungah khan hmaton rori tong aw in thu an rak rel tlang. AA hruaitu General Htun Myat Naing telin ramkhel thu le rallam ih an hotu luban pawl kimte ih an kai thei tlunah Chin Brotherhood sungtel pawlkom pawl ih palai khal kimten an kai thei tiah thei a si. Chin Brotherhood hin Alliance hi a ngai pawimawh ih tuikum July thla nelam khalah khan NUG ih a langte President le KIO, KIA hruaitu luban pawl thawn China ramri Laiza khuapi ah an rak tong aw tiah thei a si. Aizawl ih Bawngkawn Salom Veng Presbyterian Biakinn building a kang. Mizoram Aizawl khuapi ih Bawngkawn Salom Veng Presbyterian Biakinn building cu mizan khawm lai ah khan a kang tiah thei a si. Salom Veng Presbyterian Biakinn hi an kawhhran chowkidar quarter thawn tlun dot le hnuai dot ti ih sang aw an si. Chowkidar quarter ih thingpi awmnak gas dur puak ihsin kangmei hi a suak ih mipi tam caan khawm laifang a si ruangah a biakinn umnak dot tak cu kangse man loin an hum thei. Kyaukphyu ih ralhrang kawlam pahnih lakih pakhat AA in an nuai pet thluh. Rakhine ram Kyaukphyu peng Minpin khua ih bukhuar ralhrang kawlam pahnih lakih pakhat cu AA in an nuai pet thluh thei, tiah ralram thuthang hram pakhat in a rel. Minpin khua hi tubaite ih AA in video file an run tlangthanmi nikhuatahnak radar station innpi hmai ih ralhrang pawl an zuk aw lai AA in pukpi ih an vun phingdarhnak hmun kha a si. Tui November thlakau seu hrawng ihsi khan ralhrang pawl in Minpin khua le a kiangkap hi nasa ten an vun nor ih AA cun reilote sung sipsan lawk in tu hi an vun nawrkir sal a si. Ralhrang operation kawlam pahnih lakih ralṭhuang pakhat sawn AA in an nuaidarh thei ruangah ralhrang lam cun an hngirh ṭeu in pukpi le tlunvan ral an hawi nasa. Thuthang kan theih netabik dan asile mizan nazi 7 hrawng tiangah kha cun pukpi le jet fighter thawn nasa ten Minpin le a kiangkap hmun pawl cu ralhrang pawl in sursum thlak in bom an thlak rero tiah thei a si. Ciamciam te in aw paw in AA hin Minpin hmunram run nawrtu ralhrang ralkap pawl cu mizan sun ihsi khan an nuai thok ih an ralṭhuang pakhat sawn cu an nuaidarh thei tlunah ralhrang ralkap 10 lenglo AA pawl in nungdam in an kai. An ralkaihmi pawl le ralthuam an laksakmi pawl an senghoi rero lai ah nikhuatahnak radar station ih ralhrang pawl in an run namkir ve ih nazi khuai sung hrawng nasa takin an kap aw tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Innsang damlonak thil thu ruangah kan dung ih a hlawm ih ka ti suak ding ka timi ralhrang pawl an zuk aw derder lai AA pawl in pukpi an vun thum darh lai kha ka ti suak man lo ih a pehpar remcaan lai hai in kan vun cem lawlaw ke. Hihi An khuapi hnuai zawn tipi thuanthum kap Kyaukphyu peng sung ih Minpin khua nikhuatahnak radar station umnak innpi cu a si. AA pawl va hnawh ṭek thluh thei ih van ni co vek rengten nikhuatahnak radar station tower innpi hmaiah ralhrang ralkap pawl cu a bur in hmel record-nak an nei rero. An zuk aw khal ka ti paih lo, hmel record ka ti mai. Hiti an zuk awknak san hi online ih uite vek ih bo tleutleu ralhrang ralkap pawl ih lobby an media pawl ih an tarlang dingah a si. Mi diremnak ding hrang le pawl sawmnak ding hrangah an tlunlam luban pawl kuat dingah a si ta kei cu. An cameraman khi cu pum a pe ho ngei. Khi nikhuatahnak radar station tower pi lang ding rori zuk ngah tum in a bok nguai ngo ih hmel record ding pawl khal le uluk takin an rak song uh nasa. Ready, one, two, TikTok a ti zawngah TikTok ti si sawn loin bum a ti daih. Hni tle tle ih song aw pawl cu an thir nasa kei cu maw? AA pukpi ralkap pawl ih an hmui thiam zia hi an hmui bahnak coordination hi ṭhelh loin a cekcin an ngah thei. Khatlam takah ka lainat ve em em cu a neta ih tel man lo phang ih pahnih ter a tlan hnel hno khi Pinkhungji ṭong takin poi mai lai. Kan khaw mistiri pa a hnari te ih zial an run khen thut thi. Ka va hreh et a ti vek. An zuk awk awn cu an duh hnakin a ring deuh ke maw? Khep khep mai a. A Kawl ralkap bulpak pakhat cio ah kan huatmi khal an um cuang lo ih mi an thih an hloh hi rak diremnak ding san khal a um lo. A poimi sawn cu rampi thuneihnak dik lo zet ih ralthuam thawi la tahrat ih mipi that rero, soisa rero tu, tesin falang san tiang ih kan rampi siatsuahtu ding Min Aung Hlaing le a ho pawl ih dung an rak thlun ngelcel hi a poimi cu si. Shuikuku ih ciaphian sulhnu le thilri pawl philhlo thluh dingah General Su Win in thu a pe. Min Aung Hlaing ih kaiza kiltu, ralkap council ih an hotu bik sang Lieutenant General Mahatiri Situ Su Win cun Shuikuku ih ciaphian online mibum pawl ih sulhnu le an keneh pawl khal zawt sal ding um lo ding ih phil thluh dingah thu a pe, tiin Thai BPS North Media cun November ni 19 ni ah khan an tarlang. KK Park ih an sulhnu pawl an thianfai dan vekin Shwekukul hmun khal hi dynamite bom pawl thawi puah dar in kan keneh kan silh le a ṭha pei maw tiah ralkap council le BGF hotu pawl an bia aw ron nain an thu a hmuh aw thei lo tiah Thai BPS North Media cun a tarlang. BGF le DKBA pawl in Shwekukul hmun ihsin ciaphian hnaṭuan China rammi pawl an thiar suak rero. Ramri ih Taungyin tivapi kan in Thailand ram Mae Sot khuapi ih va tlan luttu ramdangmi mi 39 Thai ralkap pawl in an kai tiah thei a si. Shwekukul ihsi tlansuak a rammi pawl India acozah in nawt saling in a hruai tlung. Thailand Myanmar ramri Karen ram Myawaddy peng sung ih Shwekukul le KK Park ih ciaphian online scam hub pawl US ram acozahpi in Scam Strike Center Force din in thungaithlak ih a nuaitum thlang ruangah an tawhlip phang in ralkap council le BGF pawl cu an rak phar tliau nasa ti a si. India acozahpi khal in a rammi pawl thlakung zawn in Thailand a bia lohli ih ciaphian online scam hub ih hnaṭuan India rammi le sa pawl cu Thailand ram Tak District ihsin mizan sun le tini sun ah khan India ram ah vanzam thawn an phur tlung. India cozah in a rammi le sa ni hnih sung ih a va thiar tlungmi hi mipum 394 an si. Tini sun November ni 18 ni ah khan mipum 290 cu vanzam in nawl hnih phur in an phur. Mizan sun ahcun mi 125 lawng an si ih vanzam phur khat ah an thleng. Thailand ram ih Mae Sot International Airport ihsin India acozah ralkap vanzam a simi C-130J vanzam in an nawl rero. November ni 10 ni khal ah khan Thailand Prime Minister amah rori KK Park ih hnaṭuan ramdangmi pawl runsuah hna a va ngaihvenpi ti. Hi ni ah India rammi le sa 195 cu anmai ram ah an rak kuat tlung. Indigo ih LIB 107nak battalion ih ralkap pali meithal pahnih thawn mipi lam ah an let aw. Bago ramṭhen Indigo khuapi LIB 107nak battalion ih ralkap thar pali cu tuithla November ni 11 ni ah khan meithal zun hnih te run tlansuahpi tin Magui ramṭhen Pakapha Yinan ta Kawlam kut ah an pe aw tiah thei a si. Hi ralkap thar tlansuak pali hin MA1 meithal zun khat, MA3 meithal zun khat le 5.56 ziandawng 178 an run tlansuahpi thei ruangah sunloihnak sumfai kan hlan ding a si, tiah Yinan ta Kawlam ih ṭuanvo neitu cun a rel. Tui ra tlansuak ralkap thar pali hi an duh lo cing hranhram ih ralkap ih thun luhmi an si ih, ralhrang ralkap thar training a run sarihnak ih rak kaisuak an si. Hitei pali hi Bago ramṭhen, Yangon ramṭhen le Magui ramṭhen mi an si. An hnaṭuan fehnak ih ta ralkap ding ih kaihmi an si. Mipi ralkap bawm ṭheutu pakhat in PDF ralkap pai nupi le a pistol ruk suahsak in ralhrang pawl hnenah a tlan. Irrawaddy ramṭhen Ingapur peng sung ih mipi ralkap bawm awter ṭheutu Tawli timi pa cun PDF ralkap pakhat ih nupi a tlanpi ti hlei ah a pistol pakhat khal ruksak in November ni 16 ni ah khan Kuengkauh Ṭahṭah Kah 5 ih ralhrang pawl a va fin tiah thei a si. A hlothlau taktak si. Kan mizaw lo pa cun PDF training kai rero tupa ih nupi a ruksak ih hlei ah pistol zun khat a tlanpi ti Kuengkauh Ṭahṭah Kah 5 ih ralhrang pawl a va fin tiah Ingapur peng Pakapha ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Cuih phatsantu Tawli timi pa ih lam hmuhnak in ralhrang ralkap pawl cun November ni 18 ni ah khan PDF pawl umnak sim dingin an ra pok ih Tongpaka in pukpi khal in an kap rero tiah thei a si. November ni 19 hrang SSPC zualko bawt kan run than duak ding. Magui ramṭhen Yizaju peng ah ralhrang ralkap 18 an thi. Magui ramṭhen Myaing peng ah ralhrang ralkap pahnih, culak ih pakhat cu nungdam in an kai. Chin ram Tidim peng ah pasarih, Mandalay ramṭhen Minchian peng ah panga, Bago ramṭhen Indago ah pali mipi lam ah an let aw. Cutin an zaten mi 36 an si. Tuizing thuthang cahram dingah a lakah hlawhthlo pa ka thi dawn tiin thulu ka run bun ih, tuihrawng online parih mipi cilphui hlawh zettu, Myanmar ram ih zuknung cangtu le awnmawi khawvel ih artist hrekkhat pawl an zaten ka ti lo aw. An thlakung zonnak cahram a si ding. Min Aung Hlaing in 2021 February ni 1 ni rampi thuneihnak a vun la taktak kha cu mi a tingtel khan zin an zawh ih duhphorhnak an tuah a si kha. Kaihmi, thahmi, thawngthlakmi tampi an um ih hrekkhat cu ramdang ih rak put suak man an um, hrekkhat cu tuni tiang hramlak ih thleng tata an um. A sukso ih raltlan rero kan um vekin hrekkhat cu khuapi sungah ziangmaw titi ther aw tang thei khal an um. rampi thuneihnak ralhrang ralkap ih tu vekin lak hi a duh lo bik pawl ahcun ka tel ve ding. Asinain hrekkhat dothlengtu le mipi pawl ih kan ngaihdan, kan lam ih ṭangkhauh lo pohpoh cu kan do ral vek ih kan ruah hi cu a fuh thluh ciah lo ding. A pek pei kan thisen so vanglai hrawng ih rit theih si zuar le khuabawi ṭuan ti vek an thah hluah lo tla kha cu thil ṭha bik cu ka thei cuang lo nain ka umhmun ten poi ka rak ti thei tuk. Kai sehla zu ṭhum in an thu relsak sehla a theih lo maw si? Mi nunnak lak hi cu zozo khal ih kan tuah theimi si nain nunnak pe sal theitu cu Pathian lawng a um. Hi dothlengnak hi ziangcan kan awh ding ti rel theih a si lo ruangah zo bul ka ti cuang lo, dothlengnak tuahtu kan zaten kan ralrin thiam cu a ṭul zet ding. Counselling feh phungte ih lamṭang ih mi va pawl sawm lam lo ih kan cek ih ngaih lo pohpoh kan ral lam ih kan hnon kan pen vivo cun kan dothlengnak thazaang hi farah ngiauh ngite ah kanmah in kan can thei. Tui kan thului ta Myanmar ram ih artist hrekkhat pawl khal khi thawngtlak maw na duh, ralkap council lobby na ṭuan sawn ding ha tiah hrilhiar um lo zet duhhril ding pahnih an hmaiah pe in an dung ihsin an nor hrim a si. Min Aung Hlaing ho pawl ih an tumtahmi cu dothlengtu pawl telin ram mipi pawl in ṭhenṭhek vivo thei ahcun kan thazaang a darhsarh vivo ding ih anmah dodal tham kan um nawn lo ding. Culai ah lainatnak tel riai lo ih rampi budget hmang ih an leimi ralthuampi pawl thawn mipi pawl in siatsuah ding ih hrilawknak hmang si maw, diplomacy politics hmangin hmai an phiah rero kei cutin a netnak ah dothlengtu pawl cu hawi zawng lo vek ih in suahter an tum a si. Cuvek ih an thangkammi tampi lakah tuiṭum ih zuknung lemcangtu pawl le hlasak thiam artist pawl a nor hrimnak hi a tel ve a si. Zavauhla tubaite hmanah rampi hrilawknak siatsuah le hnoksak nan tum tiin rammi a sawmtel a kaihmi lakah zuknung director hminthang zet Maihṭi khal an kai tel. Khua hi hlan ihsi ralkap lamṭang hrimhrim ti kan theihmi Ni Aung, Yan Aung, Min Aung Su, Su Myat Tuza, Mi Ta Nu, Deng Dong, Ngeng Chian ti pawl khi cu kan va dem ih kan va ral a si hmanah a awm deuh lai. Khitei pasarih le anmai lamṭang cia artist pawl a hmang maw tuiṭum ah? Hmang hlah! Dothlengtu le mipi lamṭang ih a theihmi artist pawl a hman hrim hi Min Aung Hlaing thluak kan rak kaih thiam ve a ṭul. Kan dung October ni 2 ni ah khan USDP party ih an president U Khin Yi hmangin zuknung le awnmawi khawvel ih artist pawl ko in an tong ih thurelpinak an nei. Kan dung October thla sung ih an run release mi Khet Tamaing Ku Dong Saing Meh Tu Mya timi zuknung kha a cangtu ih ralhrang pawl ih an hmanmi pawl kha zoh rero sehla anmah lala ih thawng an tlakmi ra suak sal asilole thawng in hnim ban vohvo pawl an telter hrim. Min Aung Hlaing mi aa mi aa kan ti ei, u ṭhal rak aa ziar lo maw? Khai zuknung sung ih teltu pawl kha anmai duh thu ih te tel an si tiah November ni 12 ni ah khan ralkap council propaganda thehdarhnak media pawl ah an tarlang hrim ngat si kha. Meithal lawng an pawk lo, khua hi hlan ihsin ralkap pawl hin Kawl ṭong in Pitu Set Sai ne Seidat Sit Sing Yi U Si Ṭha Nah timi an rak nei cu. Mipi thawi pehtlaih awknak le thinlung lam ciah nehnak Operation Department a hranten an rak nei. Cucu kakahpi tiah a ol zawng in an ko mai ṭheu. Tuiṭum ih Khet Tamaing Ku Dong Saing Meh Tu Mya timi zuknung khalah khan mipi cun NATO le pawl kha kan hmu hlaw hlekhlek nain khai zuknung ih director cu zo saw ti le mitui kan relmi department ih an hotu lu bik Colonel Tin Aung Su a si. Academy NATO kha a lar deuh bik ih Ni Weng, Mi Mya, E Chan Maung, Mi Me Mu, Chu Li ti pawl khal khai zuknung cangtu ah an tel. An lungpuak suak ih anmai duh thu te phur zet ih va tel an si maw ti hi kan thei lo. Tunaite rori October ni 29 ni ah khan Director Maihṭi, Director E Chan Lu, lemcang thiam Chaw Win Htut si lo khale Chaw Min Htut, comedian Aung Daing ti pawl kha hrilawknak ding thuhla ah mipi pawl thinlung feh sual dingin pawl nan sawm tiah an kai ih tu hi zuan ṭhum rero lai. Lemcang thiam Mintami Phui Phui kha tubaite ah Pin U Luen ah Maṭam Maya timi zuknung an cang rero lai ralkap pawl in an ko ih phone kai lo ih zianghman a son duh lo ruangah a hmun rori ah palik in an va kai ih an hruai. Nan zuknung sungah lem ka cang ve ding a si ti tiamkam awknak hmin a khen hnu lawngah an thlah sal si kha. Tuihnu khalah pawl sawmnak zuknung an run tuah lai men thei. Ralkap Council lamṭang pawl in an thupom thehdarhnak hrangih an run tarlangmi zuk pawl khi rak zoh uhla, zuknung lemcang pawl le hlasak thiam pawl khi hmai hngal lo zet le mithmai pan lo, phur lo zet ih an um nan hmu thei ding. Screen parah cun an hmel a lang ve lem lo nain Director Wayne, Director Wayne Lwin Htet, Director Mi Pua, Director U Aw Tah ti pawl khal tuiṭum zuknung ah khan an tel. Mipi in in camriam ding ti thei keukeu in an dunglam ah le lo theih lo ih nortu, meithal zik hmuah hiar hiar ih hrotu an um fawn. Sodam le sobul karlak ah an ding ih har an ti ve zet ding. Tufang ih kan artist pawl ih dinhmun ding hi vun ruahsak sehla, a lakah hlawhthlopa ka thi dawn ti dinhmun an hluan hau kho. Kannih khal mikhual kan sinak ah inntek nu le pa an vun to aw taktak cu mithmai ret ngaihnak khal kan thei lo kha. Tan Sui Lei san le khi a hlanpi ralkap uk san a pehpeh ah hin ralkap pawl hin media ih thil ti theinak hi an thei ve lutuk. Colonel Tin Tan U, Colonel Mya Tan Zan tivek pawl in an ho ih, hlanlaipi ihsin Pinma Ngoh Tu, Ui Le Hmui, Cui Le Hmui, Hlah Li Seng tivek pawl ralkap pawl ih propaganda drama movie tuahmi hi a tam zo. U Nu ih nganmi drama sirhsan ih an canmi Lu Thu Aung Lan tla cu a rak lar zet sap vai. Ralkap pawl ih milai Colonel Tin Tan U a thih in, Colonel Tin Aung Su in a zangcan run sawng in, Tin Aung Su Pan Myo Daw timi artist hmin thawn director a run ṭuan peh. Tan Sui hohanak in 2010 hrilawknak ding hmasialnak hrangih an rak canmi Ayung U Ren Phu Dih Cia timi zuknung khal kha hi Colonel Tin Tan U ih director ṭuanmi thotho a si. Min Aung Hlaing san ih ralkap ih thuneihnak an lak hnuah hin Saung Ni Li Ṭaṭhe, Puansen Zun Khat timi zuknung in dothlengtu pawl zuarthlainak zuknung an rak tisuak dah. Neta khalah an run tisuak vivo ko ding. Zuknung khawvel lawng si lo, a phunphun in hma an run la ding ih cutikah dothlengnak ih zaanghlei cawitu le mipi zaran karlak ah khen ṭiau thlak dingin thluak an run vorh rero ding. Kaa kip ih thang a phunphun in kamtu hi ralhrang ralkap pawl ih an thang ah va nim thucah bangin kan lu kan va hrolh vivo ih kan va awk awter vivo si ahcun an duhthusam kan kimter rero tinak a si sawn ding. Ka lam ih ṭang lo cu ka ral an si ti theitu cu Pathian lawng a um. Hi thuthang cahram ih ka tumtah bik cu tuiṭum ih zuknung cangtu pawl le artist pawl thuhla lawngah a si lo. Mipi bur khat le khat karlak ah siseh, hrinhnam pakhat le pakhat karlak ah siseh, dothlengtu mipi ralkap pawlkom pakhat le pakhat karlak ah siseh, ralkap council hin khen ṭiau thlak ih in ṭhenṭhek a tum ringring ding. Cucu sankhuk ih an mi uk hrem theinak an thuthup khal a si tho. Kan bulpak duhdan ih thu a feh lo ziar zo ih kan cai ciling cingcing ding a si ahcun kan puan inn kan sawrte vivo tinak a rak si ding. Ralkap pawl ih hroban loin kanmah vekin ramleng ah si maw, hramlak ah si maw, um ve mai aw hai sehla tiah kan ruat men thei. Asile mipi um nawn lo cun dothlengnak tuah in teh ziang so san a neih nawn cuang ding. Thupom pakhat parah fek le khauh zet ih ding ngam si in khuaruahnak vangkau zet kan neih lo ahcun hi mi hrokhrawl depde nunrawng pawl karlak ah kan dam khuasuak lo ding. Kan kedam size number bun tawk lo pohpoh mi lamah kan hnon vivo in kan sawr aw te deuhdeuh ding maw? Khuaruahnak vangkau tak nei in kan puan inn kan varter sawn ding saw? Dothlengnak ti hi meithal pawk pakhat lawng in a tawk lo. Ideology lam ih kan niam tuk a si ahcun ralkap thuneihnak kan hlonthlak thei ni nikhat khalah kan buai luih lo sawn lo ke maw? Mi in sawhkhih ahcun a na duh zet, mah le mah kan ti awk mai lo ah. Thulung khen nei hlonthlak kan tum rero ih kanmah lala thulung khen kan rak nei pang maw ti hi a khat tawk talin thlalang ih kan bih awk phahphah a ṭul lo ke maw? Chin Info theihkauhnak hlante ah mizan ih Ṭiau sum thleng ret 40.3 le 40.5 mu. Mithiam pawl in an ti si lawm, kan thluak hi kan men caan hnakin kan ihthat caan ah hna a ṭuan tam sawn. Ka ruat, ka ruat rero ih ka khabe hmul hi ka sam pawl ih hram si thei ke maw ti vek men ruat hrangah tla cun a rak dik viau men thei si. Kan thluak ih hnaṭuan, thluak thihri si taksa peng zate ih information lut le suak pawl ih feh cak lam hi nazi pakhat ah kilometer 400 tluk ih cak in an hleh kau vauhvau ti a si. Cun kan thluak hi kan taksa ih tum lam ih zatek pahnih te lawng a si nain kan taksa sung ih oxygen ummi le thisen ummi lak ih zatek ih 20 tluk a rak hmang a si. A san cu kan taksa ih a IC kha si tlat ih computer thluak bu a khawl a IC pawl vek thotho khin kan thluak hin hna a ṭuan theinak dingah electric tha a ṭul ringring a si. Cuih a battery kan ti dawng lo le kan ti siat pang cun kan thi si maw, lo le sia ṭha thei loin kan aa si maw si ding. Hi zat in ka duh tawk hrih mai ding. Tuizing kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Chin Info a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.